Ийэбит Попова Клавдия Петровна 1933 сыллаахха алтынньы биэс күнүгэр Нам улууһугар Никольскай дэриэбинэтигэр төрөөбүтэ. Ийэтэ эрдэ өлөн хаалан, үһүс оҕотун оҕолоноору өлөн хаалбыт. Инньэ гынан кини тулаайах иитиллибитэ, аҕамдас аҕаҕа үс оҕо хаалбыта. Ийэбит сүрдээх сымнаҕас, эйэҕэс майгылаах. Только бэйэтинэ барыбыт сэттэ оҕотун атаахтатан ииппэтэҕэ, барыбытыгар строгай соҕустук сыһыннар этэ дии. Наар оннук мөҕө таайа сылдьыбатар даҕаны эппит тылын толотторон баран тэйэр этэ. Кырабытыттан наар истэнэрин өйдүүбүт. Оҕуруо буоллун оҕуруо, этэрбэс сарыынан этэрбэс баата тигэр этэ. Ону наар оҕуруо анньыһар этибит. Киэһэтин иллэҥ буолла да оҕуруонан дьарыктанар этэ. Суумка игин тигэр этэ. Онтутун оҕуруулуур этэ. Сэрии оҕото буолан, тоҕо диэтэххинэ, манна кэлэн олохсуйбута 64 сылларга Толооҥҥо онно ветеран тыыла буолаары хаста да документ хомуйсан көрбүтэ даҕаны наах хойутаабыт аатыран оҥорботохтор этэ. Онтон бүтэһигэр буоллаҕына бу хаппыстаах куппуттарга ветеран тыыла буолбаттар диэбиттэрэ. Ону бу маннаалар билбэттэр быһыылаах. Хаппыстаа диэн манна дьиэ таһар кутар хаппыста буолбатах. Онно сүрдээх улахан бааһыналар арыыга тураллар. Ол хаппыстаны илиинэн уу кутуох диэтэххинэ кыра баайы оҕолор сайыны быһа уу куппуппут диэн кэпсиир этэ. Улахан дьон суох буоллаҕа бары сэриигэ быраҕаллахтара дии. Онно хардары сыһа өйдөөбүт курдук өйдөөбүтүм. Социальнай үлэһит хаппыста купола буолбат буоллаа диэтэ. Кини үөлэннэхтэрэ бары Никольскай олохтоохторо ветеран тыыла буолбуттара. Биэрэ ийэбит буолбатаҕа олуйун сүрдээҕин хомойон барбыта. Мин ийэбин Клавдия Петровна кылгастык ахтан ааһар буоллахпына, күн күбэй ийэбит сытыары, сымнаҕас, холку киһи этэ. Оҕолоругар оттон үлэтинэн, хамнаһынан холобур буолан ааспыта. Мин уон оҕоттон бэһис оҕобут Көстөкүүн диэммин Попов. Бэйэм ыал буолан түөрт оҕолоохпут, үс кыыс, биир уол. Дьэ ийэбин, ийэбин оттон туох асчыт, иистэнньэҥ, аны өссө уруһуйдуур диэбиттэрэ. Уруһуйа баар этэ даҕаны, хартыыната баар этэ даҕаны, ханна баарын билэллэр. Ийэбит оттон ийэбит үлэ баа көрүстээ диэн. Уон оҕону аһатара сиэтэрэ, таҥыннарара. Оччолорго кырдьык герой уон оҕолоох ийэлэр герой буолаллар этэ. Кырдьык геройство буолла этэ. Уон оҕону уон оҕону көрөр диэн таҥастара. Онно ас таҥас эмиэ кырыымчык этэ. Ийэбит ийэбит туохха үөрэппитэ диир диир буоллахха Ийэбит миэхэ холобур буолар этэ. Холку, сымнаҕас, дьону кытта иирсэ баастаһа сылдьыбат. Дьону көрөммүт кини холкутугар, сымнаҕаһыгар оннук дьон буолар холку сымнаҕас. Дьэ бу кэнники сааран баран эрдэ даҕаны бырааһынньыктарга түпсэр этибит, асчыт, аны араҕан этэр уой бэрискэтэ салаата этэ да барыллыбат. Ийэм Герой ийэ Попова Клавдия Петровна Нам улууһуттан төрүттээх. Мин аҕам Ефимов Николай Николаевич сэттэ оҕолоох дьахтара ойох ылбыта. Аҕабыттан бастакы уолбун, манныбынан балтым Светлана, быраатым Тимофей бааллар. Ийэм туһунан кэпсээтэххэ, ийэм медсиэстэрэ үөрэхтээҕэ, онно оннук үлэлээбитэ, онно бастакы чыаппаранан бииргэ төрөөбүт онуобут ийэбит майгыта хамнаҕас, аламаай майгылаах, иистэнньэҥ, үлэһит кини сааһыран 82 сааһыгар олохтон туораабыта. Бэйэтин кэмигэр уһуннук Том күүһүнээһин уһуннук икки олоорун уһуннук барбыта. Онно ийэбит ийэбит билигин баара буоллар тугу да ахтабыт ийэбитин, эбээбитин. Бэйэм түөрт оҕолоох, үс уол, биир кыыс. Кэргэним Елена Гаврильевна. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин олохтоохторун Егоров Яков Николаевич уонна Евдокия Григорьевна. Сүрдээх үлэһит дьоннор. Бу истиэнэҕэ ыйанан турар туох таҥара дьиэтигэр кинилэр 13 сыл үлэлээбиттэрэ. Ийэлээх аҕам. Инньэ гынан кинилэр биһигини өссө атахпытыгар туруорбуттара. Бу Томтор диэн таҥара дьиэлээх Томтор диэн туохха учаастакка Сүрдээх үчүгэйдик оҕо сааспытын атааран, бу таҥара дьиэтин тула сүүрэн-көтөн уонна бу таҥара дьиэтин таһыгар аҕабыт дьиэтин эргий-эргэ дьиэ баар этэ, онно олороммут улааппыт дьоммут. Биһиги ийэбит барахсантан наһаа үчүгэй киһи этэ. 10 оҕону төрөтөн, 11 оҕону төрөтөн улаатыннаран үтүлүөрдээх былыргы холкуос бириэмэтигэр үлэлээн-хамнаан аҕай кэлбитэ. Оҕолорун туһугар диэн. Ити мен бу сиэн кыыһына кыыспын күнэдиэммин кыра сылдьаммын наһаа соҕор этим эбээни наһаа элбэҕи үлэлиир этэ Хаастаах эрээри угучахха киирэр, тахсар этэ, уонна биһигини дьэ сиэннэрин аһатаары наһаа ону-маны астыыр аҕай этэ уонна төттөрү-таары дьэ хотоҥҥо тахсан, ынаҕын ыан, хара сарсыардаттан үлэ бөҕөтө этэ. Уонна аһыныгас баай үчүгэй баай майгылаах этэ эбээ. Биир түгэни өйдүүбүн, дьонум хаалларан барбыт этилэр биһигини. Ытаа да ытаа, аҕам даҕаны буолабын, дьоммун. Онон ылан эбээ диэн. Үчүгэй баайдык тугу эрэ аһата сатыыр, сиэтэ сатыыр, били мукучахтан балыгы аҕалан биэрэр үчүгэй баайдык. Онон наһаа өйдөөн хаалбытым ол түгэни. Уонна барахха Били хайыы сатыыр эбит, муоската сатыыр эбит. Наһаа үчүгэй аһыныгас баайы майгылаах уонна мин истэр элбэҕи истибитим эбээн туһунан үчүгэй баайдык дьону барытын түмэр дьоннор кэллэхтэринэ ыалдьыттыы кэллэхтэринэ барыларын аһатан, сиэтэн эрэ барар атаарар этэ. Ону билэбин. Уонна үчүгэй баҕайы майгылаах этэ эбээ барахсан. Вот. Ону диэхпин баҕарабын. Тыһыынча 984 сыллаахха киһит буолан тиийбитим. Онно аан бастаан Чыапараҕа Алексей диэн Владимирдаахха тиийэн икки хас хонон ааспыппыт. Онтон дьэ дьиэбитигэр тиийбиппит Бахсыга, Толооҥҥо. Киэһэлик оҕус тиийбиппит быһыылаах. Остуол, улахан баар суол турар да ол тула бара аһыы олороллор. Үчүгэй баҕайы. Хайда эрэ бэйэлэрин истэригэр түргэн баайдык киирэн хаалбытым. Уонна били туох быһыытынан киһи элээбитин олох киһи быһыытынан сүрдээх ымнаҕас, сүрдээх үлэһит уонна элбэх элбэх үчүгэй кэпсээннээх остуол тула киэһэ олорон эрэммит аһа киэһэ да буоллун, сарсыарда буоллун куруутун кэпсээн бөҕөтө буолар. Илин арҕааны, илин бахсы, арҕаа бахсы бөҕө буолаллар, кэпсэтэллэр да кэпсэтэллэр. Ыал дьон бөҕөнү билэллэр, остуоруйа бөҕөнү билэллэр. Уонна туран былаана сүрдээх үлэһит, асчыт, сарсыардаттан дьэ тэлигирэйэр да тэлигирэйэр, сүүрэр-көтөр даҕаны. Ас бөҕөнү астаан килиэбэ, лэппиэскэтэ барыта бэлэм, киэһэ аһылыга бэлэм, барыта түргэн баайтын оҥоһуллан иһэр. Сарсыарда дьэ барыларын окко тэрийэн ыытар уонна Ийээ, үтүлүгүм ханнаный? Дьэ диэн буолар дьонно сүүрэн тиийэн ону булан биэрэр, маны булан биэрэр. Түргэнэ үрдээх, барытын билэрэ үрдээх. Уонна туран буоллаҕына туохха киэһэтин наһаа чыыбылааччы дьон дьэ бары бары мунньустан кэлэн олорон киэһэ остуолга аһаан баран киэһэ утуйар саҕана дьэ умуһаҕар киирэр үчүгэй баай суорат таһаарар дьон тугайыгар сүөгэй кутан ытыйар ытыйан баран дьэ биирдии киһиэхэ кутан кутан дьэ остуол тула олорон сэһэргэһэ сэһэргэһэ Наһаа үчүгэй тугу суораты иһэр этибит. Дьоннук үчүгэй баай туохтаахтар традиция курдук кинилэргэ этэ. Ону наһаа сөбүлүүр этим. Уонна уруккуну-хойуккуну барытын ахтыһан, кэпсээн хайдах урук туох олорбуттарын кэпсээн, ханна туох баарын кэпсээн бөҕөтө буолар этэ. Сарсыарда турдаххына утуйа сытан уһугуннаххына аҕалара Якуптуун дьэ киэҥ кэпсэтэр бу кэпсэтэллэр да кэпсэтэллэр. Хаһан да үйэлэрин тухары бииргэ олорон кэлбиттэр бу надыйар буолбата дьон кинилэр аҕалара иһиллэр буолааччы сарсыарда аайы. Уонна оттон былыргы киһи курдук кини мин биир сөхпүтүм диэн бу ынахтарын наһаа үчүгэй көрөр-истэр эбит этэ. Мин били киһи буолан бараммын арай тиийэммин киэһэ вроде бы үс ынах курдук, но хантан наһаа уһуннук сылдьаллар хотоҥҥо. Кыыллааҕы уһуннук сылдьар буоллахтара диэмин толкуйдуур этим. Икки киһи таххар уонна уһун баата сылдьаллар диэмин, онтон биирдэ ыаһа таҕыстым. Онтум оказывается маннык гыналлар эбит. Ыыллар, эмтэрэллэр, бастаан ыыллар, онтон эмиэ эмтэрэллэр, онтон эмиэ ыыллар, онтон эмиэ эмтэрэллэр. Үстэ төхтүрүйэн оннук ыыллар эбит. Мин оннук, оннук гыналларын киэр ыраас көрбүтүм. Аан бастакынан онно. Ону сөҕөр этим. Үүтэ аһа дэлэйэ сүрдээх этэ. Оттон уонна бу кэлин сүрдээх үчүгэйдик уһуннуга уһуннук олорбуттара. Толооҥҥо. Онтон кэнники бу арыый да кыаммат буолбутун кэннэ кыргыттара куоракка киллэрэннэр үчүгэй баатык сыаһын курдук көрөн-истэн, көрөн бүөбэйдээн үчүгэй баатык анараа дойдуга барбыта оттон ону онон үчүгэй элбэх оҕолоох сүрдээх туох дьоллоох ийэ дии саныыбын. Оҕолоро бары үөрэхтэнэн, ситиһэн, оҕо оҕо-уруу бөҕөтө, сиэттэр бөҕөтө. Өссө да арыйда уһуннук олорбута буоллар, өссө элбэҕи көрүө билиэ эбитэ буолуо. Ол гынан баран дьэ наһаа сүрдээх үчүгэй олоҕу олорон аастылар дии саныыбын. Кыыс оҕо айылҕаттан анала ийэ буолуу, оҕо төрөтүү. Биһиги ийэбит 11 оҕону төрөтөн, көрөн-истэн, барыбытын доруобай баҕайытык улаатыннарбыта. Биһиги бары 11 оҕо ийэ тапталын иҥэриммит, кини маанытыгар далбарыгар сылдьыбыт ахан дьон буол. Томторго 100 сыл анараа өттүгэр тутуллубут таҥара дьиэтин иһинэн таһынан сүүрэн-көтөн оонньоон-көрүлээн улааппыппыт. Билигин санаатахха, ити кэмтэн сэттэ уонча сыл уже ааһа охсубут эбит. Оччотооҕуга таҥара дьиэтэ детсад буола илигинэ Томторго үс эрэ ыал баара. Пестряков Михаил Даниловичтаах, Парашков Дмитрий Филипповичтаах уонна биһиги Егоровтар. Пестряковтар эмиэ биһиги курдук элбэх оҕолоох ыаллар. Пестряковтар оҕолоро уонна биһиги наһаа да эйэлээхтик, бэйэ-бэйэбитин суохтаһар гына чугастык оонньоон-көрүлээн, уу сахалыы уйгулаах буола иитиллибиппит. Сыраны эрэйэр, олоххо тардыһар кэскилбитин түстээбит, илгэлээх олохпут сирдьитэ буолбут амарах дууһалаах, оҕо курдук үөрүнньэҥ, ыраас санаалаах, дьоҥҥо ураты амарах сыһыаннаах ийэбитин күндүтүк да саныыбыт. Ийэбит оҕолоруттан кими даҕаны уһулуччу, ойуччу туппакка барыларын тэҥҥэ таптыыр, аһынар, харыһыйар этэ. Өйдүүбүн оскуола үөрэнэ сылдьан звеноҕа окко бараарыбын холобура сарсыарда алтаҕа туран ол иннинэ олох туран тэрийэн ыстакаан муҥунан чөчөгөй эрдэ таҕалаан аҕай ыытар атаарар буолара. Биир сөҕөрүм диэн баар оҕолоругар наһаа аһыныгас сыһыаннаах эбит. Холобура биһи уже улахан дьон улааппыт, эдэр сиппит-хоппут уолаттар буоллахпыт дии. Ону аһынарыттан эбитэ дуо, хайдах дуу. Бэйэтэ титолооҥҥо сыыр үрдүгэр олоробут буоллаҕа дии. Аны аллараа үрэхтэн ити үлүгэр үрдүк сыыры уу баһан икки бедрэнэн уу баһан дабайан иһэр буолар. Ну, конечно, киһирэр буолуо, титоот бэккин диир баһыахпыт этэ буоллаҕа диэн. Ээ чэ, Инньанаахтаан диэн наһаа итинник аһына тарыйа сымыыта сатыыр. Ийэбит наһаа үчүгэй куоластаах этэ, ыллыырын сөбүлүүр этэ. Только бэйэтигэр ону-маны гына сылдьан киҥинэйэн наарыллыбыт этэ. Холобура. Сырсыарда туран Плыла утка селезенька по быстрой речке диэн диир. Устан истэ кэҕэн куспут сүүрүктээх үрэх устун диэн ыллыырын уонна да атын ырыалары ыллыыр этэ. Өйдөөн хаалбыппын. Балтыларбар Туйаралаах Ааҥкаҕа махталым улахан, тапталлаах ийэбитин олох күүһэ өһүллэн, сааһыран, киһи илиитигэр киирэр буолбутун кэннэ көрөн-харайан, сыыс-от курдук тутан илдьэ сылдьыбыттарыгар, уҥуох туппуттарыгар олох Ааҥкатын батыһан куоракка киирэн Ааҥкатын аһастан Балтыттан киирэн олорон Ааҥка көрөн харайан Уотуттан оннук ийэлэрин көрөн-харайан олорбуттара. Нэстиэнэ чааһыгар диэри наһаа махталлаах дьыала. Ийэбит наһаа үчүгэй амарах санаалаах этэ. Дьоммут уопсайынан даҕаны үчүгэй майгылаахтар этэ биһиэхэ. Киһи ыытыбатах күнэ диэн Монита эмээхсин баар этэ баар суох суох этэ. Сарсыарда аһыы олордохпутуттан киэһээҥҥи аһылыкка ыла иһин биир өйдөстөрдөөх буолааччы диэбит курдук кэлбэтэх дьону өссө суохтааччылар. Ийэбит туһунан биһиги наһаа үчүгэй истибит, саныыбыт. Эдэр оҕолор дьоннорбутун харыстаан диэхпин баҕарабын кырдьаҕас дьону бүөбэйдээтэххэ табыллар уонна кэнники бэйэҕитигэр өйдүү-саныы сылдьаргытыгар да үчүгэй. Мин Туйаара Дьаакыптаах Дьэбдьиэй Дьөгүөрэптэр 11-ис оҕолоробун. Биһиги Томторго олорон мин оскуолаҕа 75 сыллаахха киирбитим ону өйдүүбүн ээ атынан аҕам таһар этэ. Халыҥ уорхаҥҥа ийэм таххан суулуур уонна өтүү буолан кэлгийэр. Дьону халлааны көрө сытан наһаа үчүгэйдик айаннаан кэлэн үөрэнэр этим. Ол курдук наһаа үчүгэйдик олорбуппут. Биһи ийэбит ыалдьытымсах бөҕө этэ, аттыбытыгар олорор дьыссаат үлэһиттэрэ кыргыттар Дарья Васильевна, Александра Афанасьевна бары биһиэхэ киирэн наһаа үчүгэйдик оонньоон көрүлээн кэпсэтэн тахсаллар этэ. Барыбытын наһаа үчүгэйдик саны көрөсөллөр этэ. Уонна биһиги ийэбит буоллаҕына сиэттэри сайын аайы сиэн бөҕө кэлэр ону. Үчүгэй баайдык даже оонньоһор этэ. Ол курдук мин оҕом холобура кэнсиэр тэрийэр ону дьэ туох баар былааттарын барытын мунньан биэрэн покрывало бөҕөнү сыымайдатан ону быыс оҥорон дьэ уонна иккиэн аҕабытынаан олорон эрэ көрөллөр уонна ытыстарын тыһын баатык таһынан дьэ хайкыыллар ол аайы кэнсиэрбит өссө күн аайы уларыйа-уларыйа московскай артыыстардаах иһин буолан кэҥээн тэнийэн киирэн барар үчүгэй баайытык оннук сайылатар этэ биир да оҕо аччыктаабатын туһугар ас бөҕөнү астаан барыларын аралдьытан Эбээбит Чэпчэй элбэх оҕолоох, элбэх сиэннээх буолан, кини дьиэтэ куруук оҕо саҥатынан туолар буолара. Ол курдук тула олороммут элбэх баай буолан кини улахан остуолугар эбээбит минньигэс аһын аһыырбыт. Хас киэһэ аайы кини оҥкучахтан таххыбыт сөрүүн суоратын ыймахтаан сиирбитин наһаа билиҥҥээҥҥэ дылы ахтабыт. Улахан дьоҥҥо буоллаҕына куруук үөрэ тунан бутугас буһаран биэрэр этэ. Кини итинэн эрэ буолбакка кини олбуорун иһэ кытта элбэх астаах-үөллээх буолар этэ. Ол курдук моонньоҕон да үүнэрэ, хаптаҕас, дьэдьэн, дөлүһүөн үүнэр этэ. Ону дьэ биһи ким сүксэ сылдьан, ким сүүрэ сылдьан ол сир аһын сиэн аһаан кэлбиппит. Уонна кини хоспоҕор таххарбын наһаа сөбүлүүр этим, ас астыы хоспоҕор таххарбын. Тоҕо диэтэххэ онно кини наһаа үчүгэйдик күөс буһара сылдьар буолар, куруук бурдук аһын сыта баар буолар. Дьэ уонна. Төгүрүччү эмтээх от бөҕөтүн ыйаабыт буолар. Дьон мин ыйыталаһан хайаан даҕаны кэпсэттэрэр этим. Туохха туттуллуохтааҕын, хас мүнүүтэ хайдах оргутуллуохтааҕын иһин барытын кини кэпсээн биэрэр этэ. Наһаа интэриэһиргиир этим. Кини Дьиэтэ били сөрүүн иҥ баай буолан наһаа үчүгэй киэҥ дьиэлээх буолан куруук кини дьиэтигэр хонорбутун иһин астынар этибит. Икки өттүнэн ааннаах буолан сүүрэ-көтө онон мэниктээн биир аанынан киирэн биир аанынан таххан мэниктээн тула көтө сүүрэр-көтөр буолар этибит. Ону улаатан да баран улахан кылаастарга сылдьан, студенныы да сылдьан кини дьиэтигэр куруук бара турарбыт. Курдук хайда эрэ ыҥыра угуйа турар курдук этэ. Хайаан да кини минньигэс күөрчэҕин сиэри, эбээбэр куруук барар этим. Дьэ онно кини отонноох күөрчэх диэн, көннөрү күөрчэх, балык тардан биэрэр этэ уонна оннук аһатар этэ. Наһаа үчүгэй буолар этэ. Урук-курбут иэдэспитин силлиэ кусүүрэрэ, таҥараһар эрэйбитин толлонойур билэрэ. Билген кэстэ сахам сирэйли берейбит сону, Кыаһаан буолбут чэҥэ иирэн кэттэҕим пасолкону. Хардаҥ эһэ арха хастар халыҥ тыата тубуста, Мотоцикл мастар мутуктара кустуста. Урук курбут иэдэспитин силлиэтэ кусүүрэрэ, Таҥараһар эрэйбитин толлонойур билэрэ. Билген кэстэ сахам сирэйли берейбит Сону ыаһаан буолбут чэҥэ иирэн кэттэҕим пасолкону Хардаҥ эһэ арха хастар халыҥ тыата тубуста Мотоцикл мастар мутуктара кустуста Күндү биир дойдулаахтарым Үтүө киэһээнэн бу мин Сокольникова Елена Михайловна диэммин Сунтаар Кэппэндээйиттэн уонна буолла тобу ийэм туһунан кыратык ахтыы оҥоруохпун баҕарабын. Биһи ийэбит Местикова Елена Ивановна 1928 сыллаахха Бахсы нэһилиэгин Пыраллыга күн сирин көрбүтэ. Кини иккис оҕонон төрөөбүтэ, биир убайдаах этэ, ол убайа буоллаҕына сэриигэ баран суох буолбута. Уонна оттон бииргэ төрөөбүт балтылаах, ол балта Местникова Мария Ивановна диэн. Ийэбит оҕо сылдьан оҕо сырыттахтарына оттон бу көһөрүүгэ, Чурапчы көһөрүүтүгэр туохтаан түбэһэннэр Эдьигээҥҥэ ийэлэрин ийэтин кытта барбыта балта эҥин буоланнар уонна кинилэр ыарахан олох ыараханын аччыктааһыны тоҥооһуну эрэйи көрөн көрбүттэрэ Онтон дьэ бу сэрии бүппүтүн кэннэ этэҥҥэ төрөөбүт түөлбэлэригэр төннөн кэлбиттэрэ. Ийэм улаатан баран били улаатан баран Сокольников Михаил Абрамовичка кэргэн тахсан ыал буолан бырбааччы олорбуттара. Ийэлээх аҕам биэс уолланан, биэс кыыстанан күн сиригэр дьоллоохтук олорбуттара. Ийэм барахсан бу ыарахан олоҕу олорбут буолан дьоҥҥо, аймахтарыгар, оҕолоругар, чугас дьонугар сүрдээх көмөлөһөр этэ. Мин элбэх оҕолоохпун мин диэбэт этилэр ийэлээх аҕам. Уонна оттон бу ийэм үйэтин тухары сопхуоска ыанньыксыттаабыта. Ол бу уон оҕо аһын таҥаһын барытын бэрийэн тэрийэн аны буоллаҕына бу кыргыттар сайын ийэбит илдьэ сылдьан отоннотон ол отонун күһүн атыылаан ото биһи бу оскуолаҕа үөрэнэр саакка сылдьар таҥаспытын бэрийэн тэрийэн атыылаһар буоллаачы бу отону атыылаан Онно ийэбит аҕабытын кытта олоруоҕун тухары мин өйдүүрбүнэн биирдэ даҕаны улаханнык хаҥарсалларын да өйдөөбөппүн. Ийэм барахсан наһаа сымнаҕас майгылаах этэ. Уонна тобу оҕолорун барыларын үлэҕэ үөрэппиттэрэ, аҕам отой уолаттар уолаттары үөрэтэр этэ, оттон ийэбит буоллаҕына бу кыргыттары үөрэтэр үлэҕэ. Онно хаһан даҕаны бу элбэх оҕолоохпун иҥин диэбэт, диэбит мэлдьи ыраас, мэлдьи таҥаспыт-саппыт ыраас буолааччы. Хаһан даҕаны маннык ыһыллан-тоҕуллан олорорбун отой өйдөөбөппүн. Аҕабыт сарсыарда биэскэ алтаҕа сайын оттуу барар, онтон дьэ ийэбит буоллаҕына дьэ биһитини туруортаан игин ынахтарыныан хайаан дьэ ыһыктанан оттуу барааччыбыт бары кыргыттар онно бараммыт дьэ үлэлиибит онтон ийэм кэлэн дьэ ол ынахтарын ыан гынан ынахтарын били ферма ынахтарын ыан онтон аны бэйэтин ынахтарын ыан аны бу оҕолор оҕолоргор аһылык астаан гынан отой һылайарын ото бу диэн өйдөөбөппүт ото һылайара буолуо буоллаа дии мин оҕо буолан ото улаханнык өйдөөбөппүн аны буоллаҕына урут биһи оҕо эрдэхпитинэ пекарня диэн суох Ону күн аайы ийэбит барахсан килиэп буһар, кирпииччэ оһоххо килиэп буһаран, лэппиэскэ буһаран, сайын туохха хочуоҥка тахсан ото алаадьы боҕотун буһаран, балык боҕотун буһаран Уонна тобу арыый сулааппыппытын кэннэ оттон кыргыттар эдьиийим Катерина, Дария уонна ийэбит мин буоламмыт бахым баҕайы бэрэскиэни оҥорорбутун өйдүүбүн. Өрөбүллэргэ Чүөй баа минньиэс баа бэрэски буолааччы ол саҕана барыта эт, ириис иҥин диэн суох. Уонна оттон ийэбит Сүрдэ оҕолоругар сүрдээҕин барыбытыгар ыал да буолбутун кэннэ барыбытыгар кыһаллан ыраах олорор оҕолоругар посылкалаан аһылык даҕаны оҕолорбутугар таҥас-сап ыыталыыр этэ. Кини бэйэтэ итинник дьоҥҥо көмөлөһөр Үчүгэй баҕайы туохтаах эбит эбит бу санаатахха. Ыарахан олоҕу олорбут буолан буолуо. Биһитиҥэ бэйэбит үлэһиттэрин буоллахпыт бэйэбитин бэйэбит көрүнэр көрүнэрбит көрүнэн олордохпут ол ол үрдүнэн ас таҥас тоҕолдьутар буолар этэ посылканан. Оннуттан киэһэ эдьиийим Екатерина Ийэбитигэр киэһэ кэпсээн, үһүйээннэри, хаһыаттары ааҕан иһитиннэрэр дьон наһаа сөбүлээн истэр этэ отой ийэбит. Аны аҕабыт буоллаҕына кыһын буоллаҕына сэттэҕэ аҕыска утуйар, ону ким да тыаһаабат бары отой атахпыт төбөтүгэр сылдьабыт уонна чүмэчү матан бараммыт дьэ ол Катерина эдьиийим Катя ол кэпсээн ааҕар, ийэбитигэр кэпсээн ааҕарын диэн ону истэн олорооччубут. Уонна буоллаҕына биһитини бу элбэх оҕону барыбытын наһаа да атаахтаппакка, оттон мөхпөккө улаатыннарбыттара. Уонна үлэҕэ дэлби үөрэппиттэрэ буолуо. Оттон мин саамай кыралара буоламмын сайын ийэбиттэн биригэдьиир кэлэн ол туохтуур этэ бачча улахан кыыскын ол фермаҕа үлэлэт дояркалары холбуйал ол саҕана оскуола оҕолоро сайын дояркаларын холбуйар буолаллар этэ ону ийэм барахсан туох диир этэ чэ атын да оҕолорум бары фермаҕа холбуйаллар үлэлииллэр. Аатар бу кыра кыыспын отой үлэлэппэппин диэн наһаа харыстыыр эбит этэ миигин. Таамы кыралара буоламмын буолуо. Оннуттан биһи ийэбит ото сүрдээх ымнаҕас майгылаах. Хаһан даҕаны хаһытыы иһин биһиэхэ ону гынын маны гынын диэн отой харылыын сылдьарын отой өйдөөбөппүн. Аһымнаҕас майгылаах этэ. Уонна бииргэ төрөөбүт балта Андросова Мария Ивановна ол Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр кийиит буолбута, онно эмиэ дьэ бэйэ-бэйэлэригэр күүлэйдэһэ кэлэллэр этэ, онно наһаа маамам барахсан наһаа үөрэр этэ ол балта кэллэҕинэ. Дьэ этин аһын барытын биэрэн ыытан аны ол Бэйдиҥэҕэ эмиэ бэйэбит эмиэ барар барааччыбыт. Онно эмиэ дьэ балта эмиэ наһаа үчүгэйдик көрсөөччү. Вот ону бэйэ-бэйэлэригэр наһаа көмөлөсүһэллэр этэ ийэбит уонна балта. Уонна туруоран олох киэн аартыгар үктэннэрдилэр, кинилэр олохторун билигин оҕолоро, элбэх сиэттэрэ салгыыллар, удьуор утума диэн салҕанар диэн манна буоллаҕа дии. Бу ийэлээх аҕабыттан биһиги бу уон оҕоттон Үрдээх элбэх оҕолор, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит билиини отой киһи ааҕан даҕаны сиппэт диэбиккэ дылы бу ийэлээх аҕабыт ааттарын ааттата турдахчы. Уоннаттан биһи ийэбит буоллаҕына бу үлэлиирин тухары элбэх грамотаны, мэтээл даҕаны, уордьан даҕаны ийэбитигэр элбэх этэ. Аҕабытыгар эмиэ. Ийэлээх аҕабыт сүрдээх эйэлээхтик олорбуттара. Ону утумнааммыт оттон биһиги бу оҕолоро үлэһит буолан, ыал буолан ийэлээх аҕабытын ааттатар курдук эмиэ оттон эйэлээхтик, дьоллоохтук олоробут. Уонна оттон эмиэ бу убайдарбын, эдьиийдэрбин кытта мэлдьи билсэ турабын. Ото ийэбит 1991 сыллаахха март ыйга оттон суох буолбута. Оттон үрдээҕин диэн оттон хомойдохпут ийэбит барахсан бу биир кыыс оҕо олоҕун олорон аастаҕа дии. Оннуттан биһи ийэбит биһи сүрэхпитигэр мэлдьи баар Мэлдьи саныыбыт ийэбитин, тугу үөрэппитин, тугу хаҥарбытын, кини бу үчүгэй саныыбыт ийэбитин. Вот уонна тугу этиэхпиний? Бахсыга хаамай били ийэбит дьүөгэлэрин сүрдээх бу Өлөөнө эмээхсин отой кырдьыбат Ото биир да маршинка суох иһин дииллэрин наһаа өйдүүбүн оннук эдэр баа көрүҥнээх эбит этэ ийэбит. Биһиги оттон бу оҕолоро, сиэттэрэ үйэбит тухары оттон ийэбитин, аҕабытын Сокольниковтар ааттарын ааттата туруохпут диэн эрэннэрэбит.